Dame ni debata na sumurong siyan saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita, kama namin nani holongan di bagasan Kristus Yesus, ruas ni Tuhata, suang-sung na nagkaparhalado, salam sehat, manok to kita diramoti Tuhan. Marhiti paratangya nganon, di luas Tuhan tahita marulog-ulog marahite hatana natar surat di tolu Musa 10 sia ayat sia sa 10 dohok tema patik na baru asa masih holongan holong nagabe patik na baru molo digutil hamu parbue di tanomuna dan jadi sudah gotilommu dulu ni haumamu jaladang jadi jok puta muna namar pisik-pisik di panabiang muna parbue ni hawang gurmu pe dak sudah gotilommu jala unak kola papungu-pungu parbue na mara pisik-pisik di porla anggurmu iko pasobuammu doi di halak na bogus dohok di halak daga ai audo Jahoba de batamune dan jadi hamu manako jaladang jadi hamu margabus jaladang jadi hamu masih pauto-utoa jaladang jadi hamu manolot tu natutu marhite-hite guardu asa unang marlea bahenomu guarde de batam ayaudo Jahoba de bata dan jadi rupamu dongamu manang dohonom dogo omu gasana jaladang jadi poko omu panihala pangula pola sahak rodi manugut dan jadi buramu halak nanengel jaladang jadi bahenomu partutuan di jolo ni halak nama pitu ikon habiaramu do de batam ayau do Jahoba dan jadi papelomu umum tu paruhuman dan jadi hamu marnida idabohi palea halak na bogos pasangap halak na sangap iko marhitisian hati goran uhumommu dongamu dan jadi ngomong alak menaro kata makata dongamu sabangso jaladang jadi ho manidangi do pak muda ri dongamu ayau do Jahoba dan jadi ho somommu dongamu di bagasan roham ala ikom marsipaingot to dongamu asa unang manea dosa ho alaibana dan jadi balos sonommu na jahat jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom ikon haholongammu do dongammu songo dirib ayau do Jahoba ido saatna holong nagabe patik naik baru ya buku tolu musaon ima buku na marisi ragam niak aturan peraturan aturan tarimo tuha malimon hato tuon niak ritus do hato tuan na asing tarimo tuha ka bangsa Israel dibuhay do bukon marahite paretta manang instruksi badia ma hamu ayau do Jahoba de batam nabadia kuduslah kamu sebab aku Tuhan Allahmu kudus dumi diuduti musedo arahan hidup etis na macam menarik taboto bahwa Israel mangulu sebagai paratani manang agrikultural alanino diatur sada yatur do ansa unang mamuti sude hasil na diulan nasida sama gandum di ladang jalan naso jadi putuhonna sudah parbuan ni anggur na nilehon perintah tu nasida asa adong alangon jala putihon yang kana bogus dohot halak nagale halak nasing nama mulus yan ladang ngai loason namai asa putihan yang kana dongan na bogus dohot kana posona nama ngulu di nasida patuduhon nasa holam margu manurubang soi de bata laho peduli tua kana pugus manang maperang alai doho do
mabahen asa bermartabat manang asa mararga akan napugusi. Dang nasuboy langsung ditaronon na itu jabuna. Dang nasuboy otang na dohonon ni dibata otang maka napugusi. Alariko do nang napugusi bermartabat. Na menarik ima diganok manang bagian instruksi di ujung nai adok sada kalimat padohan nasarupa didok audo jahoba de batam na batuduhor rupa ni sude akasi lehon-lehoni sude akaugasan do ulau ni ala ni jahoba. Jadi unok ni kolongi ima Tuhan. Ada masalah doli-doli na sangat frustasi bahkan ngana yang bunuh diri ibana alani stresna alani pardonganon alani akan masa na berimbas tu perkara jona stres berat frustasi bahkan yang berdiri alai Roma donganna Roma kau berjabuna donga sahutana donga sagarejona dipodai bebana asarotu gereja ninnabe molodum rotu gereja tabigian non hatari debata sude aka pergumulatai magomai dung tabigeja mitai magoma holusoi alai nang peborak rohana dang yakin betul ibana baro di bana tu gereja usaha diharbangan di gerejai akamanga kainang di rohahon ibana maka jolman lalu lalang ya dong namulak adong na baru masuk sude marsipatu na tetes marbaju na kanalehe sude resmi adong don namar jas adong don namar dasi adong namar seragam di sor ragam mah akahabuyo di sini alai sadana unik sampai sahak maibana di pitu ni gerejai nang gosahala pemadok na menyambut ibana do salom nang gosahala pejolo mana boy senyum di bereng ibana madok oras isedo kamu dang adong nang gua pala sada senyuman dang nang gua pala adong sambutan saat itu di bereng ibana matu jolo toho tutu akka pakaian parjas do di jolo akka par seragam adong kana martuga adong kana marjuba satu budi masih buan akka inganan nabi. Jadi sehingga dah mungkin aku dulu jolo nama ibarat ibadah matu buang uang kuna paling parpudi adong na kosong herai tonga-tonga di bangku parpudi permisi juaman play misi mah sian mulai tangi yang pamuhai siap potu maredde epistel mangakatidakona porseaon semua sama rata masih belum nyata dak tadi dah dope dampak na beribadahin ibadah dah di ibadah nagabe solusi di parmulun na jawaban saha matu jamita anggo parjolonya songon na tabodo songon na sakadu jamitai tu pusu-pusuna manginona pasi tong adalah lupa do HP ibana di awalna man silentkan HP na lupa ibana dang pamatian dang nagetar alai makuling ma HP naon songoni berdering gugu taboto takas molo ngasanga di tonga-tongan siato ropan pas muse ibadah taboto takas somon na sepidoi mabigi jami terus di oh paling adong nasi akan apa do kate do nama maki HP Android ale makuning ma HP no ise masotar sordik ise masotar tar songgol anggo na siap ping siamud do siap birang nai dak pola barani maddo manangaha ala yang gua bohina nunga tadi dia bohina sinis Itor Roma musay bangku na di jolo na pasi jolo na itor mabalik baibana mamereng tupudi ame do ko di bana muruk ya tu keluar holay kota luar hamang mau subuh pamate ho HP mi aplokon hatinya yang bunda rohani bana marsak lam marsak lam moho hati-hati ada kusuma dicoba ibana do musay mengendali ho pikiranna ditangi ho di bana do jamita lay parroha di mana boh ini para jamita i musay ngase heranau nol tu ibana anggo di rohani para jamita langsung mungkin do langsung jamita i didok tolong yang punya HP berbunyi silakan keluar
Anggo perasaan ibadah ina mah bayak kot akamang kaina sampai mula sia gereja mula na ibadah langsung, bukan malah menyejukkan hati yang dia dapat dan solusi sia gereja dapat. Dan gabi tu jauh ibadah mereka tidak ada ibadah tubar, mereka tidak ada ibadah dong sia gereja mana ngatu kape. Bodoh budak kainangan. Nah terjadi pola sa ibadah di pintu di kape mana gitu dia. Sudah jol mana lewat mamulus jolona semua say hello. Sudah mandakan silakan masuk. Jadi sambut dengan senyuman. Ditaruh di ibadah tu kursina. Ditaruh nama minuman dok makanan dengan senyuman pula. Di gereja nak kena hendak dapat solusi di ngoluna. Alai lawi ibadah tubar sambutan yang indah senyum. HP sarupa mamu saya lupa ibadah man selain kana HP na topu mamakuling di katong di salana nai HP na gugum se panik do galau tadi nga iman mo siya na kinamasa na di gereja yun ang gompe ko na murta na mau ma dang minuto yung memang nasial mamuluk ko sa deryo ng borahan alaya medok dongan nai lalu sih mah jawab manakah orang penting yang memanggil ngapain takut orang di sini kak semua hingar-bingar hanya kau yang tahu. Mana tahu dari orang tuamu, dari calonmu mungkin dengan senyuman ke apa-apa. Alenang pesongoni dapok sa adong solusi di ngoluna, adong kelamalemutan, adong senyum, adong jawaban siat dongan naik. Mula kerohana bah. Nakin di gereja sama apa yang di sonau, buat musai sonang dan buat mek. Alai dang tarelak anggo kegalauan di mana tarawih saya dong dobe saya berkulit HP naon ujungna ala saya diri ban mabuah HP naon ujungna tertodok sama jol madongan na dipudi songon nagugum se ona alai tasong may mana maaf ini bana tudongan neng maaf sorry karena saya masih banyak tantangan banyak masalah maka saya datang alai malus ya jol may dongan neng tak pola mangui enggak apa-apa lanjut aja enggak apa-apa. Udah biasa begitu. Ini adalah kulit kita bersaudara. Ala ni heran na ibana, ala ni bingung ni ibana situasi na berbeda nak kiningani. Tak sadar ibana, dibikin apa matian happy gawe ho nama galas na di juluneng matuang maay kopi. Ona tujas ni dongan na. Alay man terjadi nang pesa sitong na songon na mostok do rohani dongan nai boy do pero dong idok ko di bana maaf budak ki pergumula kun waindang sengaja alay mah halus dongan nai tak pola mah jala molo bila perlu ugat tipe kopi ni jala dohok mahomino tapi sama muse Roma muse dengan senyuman yang baik muse petugas di KPI dok bari mengganti hatok dak kula liling minuman idok makan. Coba bayangkan Bapak Ibu. Nggak boleh lah kayaknya kamanga teh tak pahami. Angguari minggu manang marsugot taduan. Tu dia do lau dulu. Tu gereja do manang natu bar manang tu gabi. Songoni manang kurang di umaliak tak akan apa sok kadali-doli bahkan akamama pe. Dangolo rotu gereja bahkan godang nama lau tu gabi tu bar. Lau mengalui solusi di goluna. Gumorang nama tumol mengalui solusi ni ngoluna tibang tu gereja alanya nunga mau luluan holongi nunga mau luluan solusi kehidupan apalagi di gereja alani dua kadongan nani holongan di bagasan Kristus Yesus buhado hita mengartikan holongi siap cerita nggak boleh tak halus olo dora nggak mau duluan olong di gereja emolo di jabu sohya pola kita masih kata-kata dong
Sona pola ya mall kita di arisan dok di bank, di mall, dok di kapian, kata-kata dok masih utuh-utuhan saling menghubungi. Alang di gereja, udah nih. Taboto do sa sitongna di bagasa ngulu, di bagasa perdalanan di pudian narion. Mungkin do alusta dak sude tersikop tangyang tak alusan di debata. Molo pe alasahadi do pero bawa itu gereja. Etor dia alus Tuhan. Gue jadi do alusta sama dia. Gudang do pe cara debata lau pada dirina. Kita jangan bosan-bosan meminta dari Tuhan, bisa jadi. Alay yang gua puso-puso ni si Doli nak kilingani nunga madok. Tidak ada solusi kehidupan di gereja. Di tempat yang lain ada. Tahu pasur marhat. Ya holong imapatik nang tinonahon ni debata tu bangsa Israel mulai siapa dan Nairobi. Jalan marhida turpukon taboto do pangajarion na argado holongi. Jalan marhite holongi ko patara do tarida siapa baena di ngolu si ganupari holongi dan cukup holan dihataon holongi dan cukup holan makilala manang mangatusi alai ko tarida do siapa baenan jala pangulaot di parbuehon marhite turpukoni ko takasdo idauta petunjuk nang dalalah makamuluhon papatarahon patik holongi tu akadongan. Jadi do nang maul tarida holongi mungkin dakta sadari sian kita sadiri pe nunga hira sotuk be lahu patupahon holongi tu dongatta jangankan kepada orang lain tu dongatta na di rumah tangga tapi kepada suami kepada istri nunga maul patuluan holongi yana kota nang tu keluarga na asing pe sipata gogodo hita mangido asa dihaholongi do kita alai kenyataan holan asa dihaholongi do maka holongi itu persoalan belaka molo takuk kape akarisan punguan marga molo takuk kape punguan persahutau do akana asing marsi tubuh-tubuh marsi urupan saling mengerti dan saling membantu di nahita si soli-soli do sude menolong orang lain supaya kita berharap untuk ditolong, membantu orang lain atau berbagi dengan orang lain supaya apa yang kita harapkan dan lain sebagainya. Dan di botoho holong niruhak kutuho senen nahita. Ira naso dihilalaho jalan herna si botoho do holong niruhak kutuho. Ada banyak seperti itu. Menuntut orang lain supaya mengasihi kita. Karena kita telah berbuat baik kepada mereka. Nah hati do memang molo tabain na dengga tudongan HP hiraso diargaon apalagi mamaloso muse sianak kadalan na denggan. Oh saudaraku jangan berharap kebaikan dari orang lain, kebaikan dari bumi ini ketika kita melakukan yang baik. Jangan. Soal ulau na denggan do parbue na denggan urusan di debatado yang penting kita sudah melakukan yang baik. Kuncina molo taulahon na denggan taulahon holong tua kadongan asa makirim balosna dang sitong holongi jaladak holong na denggan tasuliki jotong rohatta do pusu-pusu ta para bagasan sitong do nuai holong tai alai dumenggam manian molo tarimangi jolo jala tasukut dirita tutudo holong rohatta tunasida manang nadong namat parbua do suku-suku na arga doon jala ikor-ikor singototta holongi dakola dihata dakola di pakilalan jala dakola di pangatusion sayboydo hola namado asiro hate saboydo semua dihalak batak marsiado madokata mamudai molo sedoho tahun madokata dak sona ngoluku ji sudin marluba madokata sudin bola do ulau sudin yang madokata alai ya. Kita tahulah berapa yang kita berikan untuk membantu orang yang perlu dibantu itu. Daksai holani holongi holam madokata. Daksai holongi holam merasa kasihan.
dak sai hola di roha do di pangatusion alai ko patara jala iko marparbue do holongi. Tuhan Yesus pedidok do siap para buena do tadau muna nasida ai nama parbue na dengan do nasahau na dengan alai matua roado parbue di nasahau naso hasea kan itu do di Matius pitui. Asa marhite na pataridaon holong itu do ngacolo maido dalam majagaon habadiaon nasida di jolo ne Tuhani majagaon habadiaon dakola marhite na mangulau ruut paru gamaon songon na di gereja na keningani na marpumu marminggu sude mangurus diri nabi ujung na hohom manang apa na masa di badiam narang arong na masa mulak songoni begitu aja rotu gereja begitu aja olan kebiasaan. Majaga habadiaw riko doi asauna kola na mangulah rurut paruma gamaon boti isarana marhite parsobao do pasato pelean di bagas joro songon akka para minggu na kiningan narap do doli-doli na balga ima perlu adong kepekaan kepedulian lama parbueh holong. Saya tadok rupani amin, saya amin puji Tuhan di rupani siap bakon, HP hola sekedar madok, mana sekedar majahado, mulai siap gereja, mago doi. Alanido di goraho tu ganuk no begi hatana, ikon ha holonganmu donganmu doso dirim, ikon salinai, ikon ha holonganmu donganmu doso dirim, ikon songon diri ni bah holongan dongani. Artinya betul-betul makilala jala patarida honoton molo sosaut nata patupai panggil dua tai ba akan terasa dalam hati kita. Begitu juga orang lain. Dungi holongi dada holat dihata manang di pangatusio sabing. Iko tarida doi di parsaora rap dongan di keluarga obar jabu. Donga saulau donga samarga nasi. Jalan na boy putih hatta do persiajaran Allah mangulahon. Pembuktian di holongi na parjolo holongi ikon na olang berbagi dong ya ikon na olang berbagi manang DHP tuk semungkin do tadok holong rohatta tudongan HP dangolo hita mengurupi dangolo hita berbagi dangolo hita mangalehon semua dia maboy si holik mangging patuduan holong nate kamangat. Bagaimana orang yang pelit mampu menunjukkan bahwa dia mengasihi sesamanya? Terserah apa motivasi di sasaha lagi masih leho-leho tudungan nak boy do alani holong tutu alai boy do ala naik mabuat roha naik mabuat goar naik mabuat sangat asa dipilit asa tarbarita goarna alani pabahenan na tululuan natoro marhite Facebook WA Instagram. Asedok jolo matu ibadah oh nadingkat do naburjon ngamampon. Alai yang mungkin nihatan holong yang goso tubuh rohan na marbagi kamanga kainan. Ikono do hita marbagi masih leho-leho do masih rupan. Tua kadongan nataha holongi marbagi roha, marbagi ditiki, marbagi dia kapengertian, marbagi di sipatu paut si baheno. Alana tung takasdo di jauh di turpukon asa unang sude parbue di nataulai tagotil ikut tasagi deba tatadikon tua kadonga jolma unang sude tagotil alai paso bom mudo deba di hal nabogos do di hal dagang pasti do dak murah berbagi do dongan pasti do mau situ tu berbagi do donasi sedangkan berbagi do dongan hahang niba iboto niba diri dewasa diri namaon edahea do taboto akamang kenang na di holongan di bagasan Kristus Yesus masih tagila masih talika masih bunua jolma holan alani tabat-tabat manang arta warisan sian natorasna data boto dona baru pe akamang diaduhon anak konna inang pangit tubuna holan alani warta warisan manang sebaliknya terserah apa motivasinya ima maolna bahkan olo do HP maol pabagi holongi tu dongan di bahasa diri manangna tu diri di bahasa diri ate iya
unang sudegotin pasobu tuak kana pogos ragam no sida lihat tata baju pada paado pita tanggung jawab laho berbagi manang laho mangurupi dongan jala dangalang rohatta patutoru harga dirita do kualitasna kemampuatta jala dang bakolo rohatta maben dirita gabe sia-sian sudedo hita marlubba gabe si urupan molo adong rupani sia gereja akka bakti sosial manang siap pamarentah harap-harap 80% pingin mendapatkan bantuan sosial itu berlomba. Dak pigay unang manyaw ba. So bakol rohata gabi dirita tabay gabi sia-sia. Olo ta persuada jala taurui nadapo siat debata. Hape dak sadar kita gariada dalam menutup harbangan di pasu-pasu na siat debata doi. Naung aturan na di kita hian. Gabi tatulak pasu-pasu ni Tuhan. Ala tado ai bape sia-sia dope tahona mangasi dongan iba pe si urupat dope tahona manolong halak mangurupi dongan tarahirin ngolutta di pasu-pasu Tuhan alai unang makamang ngolam makirim asa hola di pasu-pasu kita tetapi yang terutama adalah pagido maasa di pasu-pasu hoga bemual pasu-pasu tudonganmu saluran berkat asa kabaoran di pasu-pasu kita tudongata molotung di luas debata hita gabe buah pasu-pasu tudongata dai ko jumolo do jolo di pasir nip debata pasu-pasu na digitai asa boy le honol ta tudongata jadi dang rekod biar niroatai do kada buat tai naolo berbagi itu akadongan to kana gugus tauji jalasian haprosiao nasitong molo-olo hita marbagi do dongata kana pogos molo tau rupiah ka dongata manang lambar pogos do hita malam lamburangan pos marohatta ta lam ta'awun mahatan Tuhan Yesus namado sadoku patuduho Tuhamu ikosongoni do iba mula-ulau lau mangrupi akana so margelok marningot hatan Tuhan Yesus aibana do madok maratua addo nama ngalehon sian nama calo sahalinai maratua addo nama ngalehon sian nama calo ala nido unang mabakol rohatta berbagi do akadongan ala targor halak natar pasu-pasu ala natar martua do kita disi memang ya paling enak dalam kehidupan itu jika hidup kita bertemu dengan orang yang cuek. Yang enak itu adalah orang yang cuek, yang gak perlu peduli dengan orang lain. Buat apa mikirin orang lain? Capek deh, capek sendiri. Lu jalani hidup lu sendiri, gua jalani hidup gua. Komentar nasongonom mana terjadi di WA, di Facebook, di dia macam di media sosial. Memang nggak mau luluan holongi, nggak mau. Olah memikiri di diri nabedo jolmai. Keegoisan manusia menganggap dirinya paling penting dan kepentingan orang lain adalah nomor 2. Olah di diri nabedo jolmai mangolu. Manusia lebih mengutamakan kepuasan dirinya sendiri, mencari uang, bahkan membeli televisi dengan harga 70 juta pun gak apa-apa. Asal jangan disuruh berbagi dengan orang yang lain. Padahal kota boto tubuh pecol maitu porotibion terikat do ibadah do halak nasi bayako majon main sorak kita tu porotibion molo dangadong bidan mandangadong dokter minimal adong na mangurupi asal lancar manang asal normal kita sorak ina batuduhon dangadong jol maina mangolo di porotibion iya somarhite pangurupion di donganna. Suatu saat saya membutuhkan orang lain dan orang lain juga membutuhkan saya. Suatu saat ikut berubah berputar do portibion si pata sonari majo sonari posisiku di songonon ditoro ate. Sonari kadongan ini dikejar kamu. Alai marsugot olo do marputar muse. Rekod mapangurupion. Alani dua kadongan di holongan di bagasan Kristus Yesus. Alai di jolo ni saluhuna masih haholongan maha situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido budak dosa
Janganlah pernah menjauh dari orang lain untuk membantu. Allah sotung jepe pangutus ya tatareng utuson. Dan nama dok dihukupi manang dibuni honak kadosai asa unang abotoan. Dan nama dok membela orang lain untuk melakukan dosa. Alai asa boydo nasida masih jakonan masih jalo masih patur-aturan dia kana hurang. Nah pasti dak siapinan nasalah dok siulang dosa. Iko di bagasan hasitongan kekudusan habadiau doholok niroai. Takasdo di patorang diturupukon dan jadi homanako margabus masih pautotoan manolong mangarupa maburai mabai patutuhan apel makosomi do kaulan nasi namaralo tu hasitongan di debata. Naing taulau nakanapato tu kadongan di bagasan kolong do biar di mida Jehovah. Tutui boydo buni aka hajahatoni jaladang di bawah kadongan papainatan aja kuda sida. Songona di patorang di saplo pak madok dan jadi buraan munanengel jaladang jadi bahenomu partutuhan di julnya kana apitu. Ai suboy begionnya kana nengeli bura-bura di nak nasakmi jaladang berengon nama pitungi partutuhani. Alai patardo saluh na di julu di debata. Jadi saluh na nataula nang holong ni rohape ikolam tapahob barmai tu hasitongan do ni Jehovah. Ai Jehovah do nama surui jala sude urak ni nasa peleata sentralna imana kedengan Tuhan Jehovah. Holong ima hataridaan ni panarengono di debata di Jehovah. Takasnya di boto jalan ditutup ditatap Tuhan itu perdangolan di jolma jaladang di pasok busa sada jolmai manaon na porsuk di ngoluna. Ala di bagasan holong di saringot Tuhan itu ngolu di studio jolma tarlugo biak kana pogus jok nagale narekot siuruban. Dada hola bangsa Israel. Alai do nak kita na porsia di bagasati. Di batado manare ngolu. Buas do debata mangaleo narikot di ngoluta alani hita nang manada do madai holong di debata sahat ma holong di rohanai asa taulahon ikon ha holongamu do sondirim sahalinai ikon ha holongamu do sondirim nunga di pasu-pasu Tuhani hita naing mahita gabe habauran di pasu-pasu di debata tu dongan colma asa tatusi ala nang jumolo do debata maka holong hita tadok ma mauliato nunga dia si debata hita atong jongjong mangolutta gabe para siroha nunga dia holongi debata hita atong rak tapapatar ma holongi debata tudungat tajolma asa marsanga debata saluhuna jala patara hasitongani do holong di debata di rumah dia portibio tar pasu-pasu akan namang lahos amin.